Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tsogolo lathu Dr. Saulos Chilima, Dr. Kabambe chaka chino, zikomo kwambiri akuti Mike aliyati mahopo anu ali apo. Ndapereka uthengawo. Choyambirira mundilole ndipereke ulemu kwa president athu Dr. Dalitso Kabambe komanso Mai Bridget amene muli nafe pano, ulemu wanu amene mukhala first lady pa 16 September chaka chino. Akukwana atweti? Maulemu akhale m'malo mwake chifukwa cha nthawi. Ndimafuna kuti masana ano ndinene kuti koyambirira UTM, tikamati UTM sitingatchule UTM popanda kukumbukira Dr. Saulos Chilima. Dr. Chilima Kamba Chilima ndi masomphenya omwe aja amakamba Dr. Banda Akamuzu Banda. Masomphenya amene aja Akamuzu Banda akamayankhula amati ndikufuna anthu anga adzigona atakhuta. Samatero nanga? Anthu anga asamagone nyumba zodontha. Samatero nanga? Amati anthu anga ndikufuna adzidya chakudya chotani kodi? Chokwanira. Komanso adzikhala ndi zovala. Masomphenya amene aja akanakhala kuti abale athu awa lero sanachite chipongwe kuwapanga Dr. Chilima nkuwakhazika pa benchi apo. Bwezi lero anthu fe tikudya katatu. Bwezi lero tikukhala ndi mtendere. Bwezi lero Malawi ali Malawi mmodzi. Chifukwa Chilima amanena kuti mene amanenera Akamuzu amati Malawi ndi dziko loti tikuyenera kukhala anthu amodzi. Tikuyenera kukhala anthu ogwirizana. Achilimanso amanena zomwezo. Koma masomphenya amene aja anayikidwa pa benchi. Ndiye mukuchidziwa chifukwa chake? Ndiye Achilima nkakonda kutuza miyambi. Ndiye ndimafuna mumve mwambiwu. Ndati ndifuna mumve chani kodi? Akuti khwangwala akadya mtedza onunkhira saona patali, mumasulira nokha. Ndiye anapitirizanso kunena kuti akuti mulimi wa nzeru samadya mtedza wa mbewu. Mumasuliranso ndani kodi? Lero tikuvutika zona, dziko sili kuyenda bwino. Anyamata akuvutika, amayi akuvutika, ogwira ntchito akuvutika, amene sakugwira ntchito akuvutika, angunga a business ndi anzawo onse akuvutika. Chifukwa chokuti mulimi wa nzeru sadya chani kodi? Kamundimvesesa kaya. UTM ndi chipani chimene chikusunga masomphenya amene angatukule dziko lino. Ndipitirize. Lero mafuta akusowa. Nthawi zonse pa nzera wa mafuta. Yayambiranso kumizera ndayiona. Chakudya chakwera mtengo. Chimanga chakwera mtengo. Zam'magolosale zakwera mtengo. Mandasi eniwa akwera mtengo. Zitumbuwanso zatani kodi? Zakwera mtengo. Koma nkhani yake tunena kuti akuti boma ndi lomweli, si chipongwe chimenecho. Ati mukakhala pa nzera wa mafuta kaya mwagona pompo mudziti inde tagona pano koma boma ndiliti kodi? Ati mukapita kugula buledi mukampeza buledi ali 3000 kwacha mudziti tagula 3000 koma boma be ndiliti kodi? Ndi lomweli. Pali nzeru pamenepo? Chimenecho nchipongwe. Kumeneko nkutukwana kuwatukwana Amalawi. Koma Amalawi ndifuna ndikupempheni pa 16 September tikapange chiganizo cha nzeru. Mene zakwerera zinthu m'Malawi muno, vuto lalikulu limene lachitika ndi kuchepa mphamvu kwa ndalama yathu yakwacha. Ndalama yathu yachepa mphamvu, wina sakunamizeni. Ena akumanena kuti mavuto amene wanga dziko lonse lapansi. Ndifuna ndikuwuzeni amene mmayenda tapitani pa Tanzania pompa. Tanzania amene ikutukukira. Mupite pa Mozambiki pompa. Mukaone mmene Mozambiki ikutukukira. Mavuto awa ngakwathu konkuno chifukwa chokuti utsogoleri sukuyendesa bwino chani kodi zinthu.
ndiyeno chifukwa choti tili mavuto azachuma tikuyenera tikhale ndi munthu president amene chumacho amachitani kodi amachidziwa. Kaya mundimvetsesa abale anga, tisapange mistake, tisankhe munthu amene osati akayesere koma akapange zinthuzo zikatani kodi zikatheke. Ana akwa aku university akuimba kuti nzeru izo nzeru awo mwafunsa amenewa akumagona ndi njala chifukwa soya watani pano wakwera. Ndetu unena kuti chuma chikhale bwino pakufunika president amene chumacho akuchitani kodi akuchidziwa. Ndiye Dr. Kabambe ali apawa, iwowa ndi amene adayendetsa chuma nthawi imene Peter Mutharika anali president, anali ngati governor wa Reserve Bank. Amagwira ntchito iwowa ndi munthu mmodzinso amene anali katswiri mdziko muno, Honorable Gudo Gondwe, mzimu wawo use mumtendere. Anthu awiri amenewa ndi amene anamanga chuma. Ifeyo lero tikamanena bora ni nthawi imeneyo zidaliko bwino, amene ankapangisa kuti zikhaleko bwino munthu wake ndi uti kodi ndi uyo ali apa. Anali governor wa Reserve Bank. Tikatitu governor wa Reserve Bank ndi amene amaona kuti chuma chathu chisatsike pansi ndi dzipanga zotani. Ndiye iwo amene amabwera kukhala governor wa Reserve Bank 2017 adawapeza ndalama yathu yakwacha ili pa 732 kwacha. 732 kwacha ku dola imodzi. Anakhala zaka 4 ali governor wa Reserve Bank, adayisiyanso ili pa 732 kwacha sidatsike. Iwo adampeza Nilima ali pa 50 kwacha, anakhala zaka 4 Nilima anamusiya ali pa chani kodi pa 50 kwacha pompo. Iwowa Nima osati Nilima, ife kwathu kutete kudedza timati Nilima inu. Adamusiya ali pati kodi ali pompo. Thumba la chimanga adalipeza lili 18,000 kwacha 2017, mena machoka 2020 lili pa 18,000 kwacha pompo, silidasunthe kupita mmwamba kapeta kupita mmusi. Koma kungotenga boma ili kuchoka 2020 thumba la chimanga limene akabamba adalisiya lili pa 18,000 lili pa bwanji lero? Lili pa bwanji lero? Tikutidwa akabambe zaka 4 thumbalo silinasinthe chani kodi mtengo. Koma zaka 4 zimene dzidzi yachoka pa 18,000 kufika pa 100,000. Pamenepo zayenda ngati. Ndiye tikamanena kuti Dr. Kabambe Reserve Bank governor amakhala ngati mmene amakhalira kholo pa khomo. Tiyerekeze mayi amene akugwira ntchito kapena bambo amene akugwira ntchito pa nyumbapo. Ndeno bamboyo amadziwa kuti ndalama imene ndalandira kaya ndi 1,000 kwacha iyi, amayi ndi asire 800 kwacha aonereza pa nyumba mwezi uno, ka 200 kansunge mthumba mwanga mwina nkhozo ponda tomato pena. Koma bambo opanda nzeru amatenga 800 amakamwera mowa, 200 amasira amayi. Zomwe tikuziona lero mdziko muno 800 ikumweredwa mowa, 200 ndi imene amalawi tikugwiritsa chani kodi ntchito. Ndi chifukwa chake mbudget amanena mucha akuti chaka chino interest yokha chiongola dzanja chopereka kwa anthu amene tabwereka ndalama ikhala 2 trillion. Zimene zitanthauza kuti tikungokongola ndalama kumene kulowera ndalama kusikutani kodi. Akabambe adapeza ngongole ili pa 3.2 trillion 2017 mena amakhala Reserve Bank governor. Mena amachoka ngati Reserve Bank governor 2020 anaisiya ngongole ija ili 4 trillion. Itangokwera ndi 800 billion yokha. Kuchoka 2020 kufika lero zaka 5 zimenezi. Panopo ngongole inachoka pa 4 trillion. Pano yafika pa 16 trillion. Chaka chinocho tikamafika September tikamaka vota ikhala ili 18 trillion. Mukundimvesa amenewo? Ndeno mtondo wake ndi uti kodi umenewo. Iwo waso anakhala budget director nthawi imene Bingu Mutharika anali president. Budget director atu ndi amene amagawa ndalama. Izi zipite ku mankhwala, izi zipite ku misewu, izi zipite tikagule zida za nkhondo, ndalama izi zipite tikagule mankhwala mchipatala. Amene amapanga zimene zozo ndi reserve ndi budget director. Ngati mmene alili amayi anu tingotero eti kwa nkona kuno amayi anu ameneyo ndi budget director wa kunyumba kwanu. Fa ameneyo ndi amene ababa amasira ndalama kuti ndalama iyi ana aje ndi asira 1,000 amama anzeru amapita kunsika amabwera pansika.
ndi amadzagula mepa tomato chanchani zonse 800 kwacha 200 abasunga kaye kuti mawa mwina ababa sakhalanso ndalama ka 200 kakhoza ngogula tina anabe nkumenya kambamu kutani kodi kudya pamene akakhala kuti andiwa zinthu ziyenda bwino koma dzatikanika sitingabwere kwanuko tuchita manyazi koma voti yokha ili muchani mwathumu kodi mu mtima mwathumu apanso alipo ena amenenso nawonso voti mu mtima njandani kodi ndi anu Dr. Kabambe mukonzekere kukonza chuma cha dziko lino ndi mawu amenewa Ambuye akudalitseni dziko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.